manusia tu ko to melo matinro ipattungkaki jari, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Jaji akka 21, apa 15, 10 ko ajewe, cicang ko posie. Iyanaro supaya de natama ko engka paddisseng makaleleanna kiri tauwe de natama. Engka agaga tau lamurengngi nyawa, de natama iya tu, karena itu kunci, ditutup pintunya. Bahkan engka ko siddi riwayat lo runtu makkeda to panrita, dan ini diamalkan para ulama, nigi-nigi baca bismillahirrahmanirrahim akka 100 setiap subuh, akka 100 to ko melo i matinro, de gaga manre watakkalena ko ilaleng kiburu'e. Namo alati de to namelo manre. Tidak ada binatang yang mau makan jasadnya orang yang merutinkan basmalah, akka 100 ko elei, akka 100 ko reweng. Namo iya miro ta'amalkan. Tapi aja tosi takkada, "Bismillahirrahmanirrahim," akka 100. Wah, ini. Jadi, bismillah, tapattungka, bismillah ki matteru. Iyaro yala sikkiri, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Akka 100 ibaca. Iya ko lettui, tutu ni Fatihah. Iya. Jadi itu pakaianna tau panrita itu, tu pakai salama. Bahkan ko makanjai, namo namoe, namolo koloe, de to namelo paddiri itu tauwe. Yang ada kalimat basmalah di dalamnya. Itu kuncinya.